الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأيضا قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأيضا قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bann frer ek bann ser, tou grander, tou remersiman, tou eloz, tou hamd pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer nou exis, e li finn fer nou exis parmi so bann kreatir dan meyer form. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم, li finn kre insan dan meyer form. E tou grander, tou eloz, tou remersiman, tou hamd pou sa Rab la ki finn fasilit nou lakse ver lasoumision, ver al-Islam, ver iman, par fer nou pran nesans dan lakaz mousalman. Sa se enn gran faver de lapar de Allah subhanahu wa ta'ala, finn fer nou pran nesans dan lakaz mousalman. Me sa pa vedir ki mo vinn enn dimoun ki soumet totalman a la volonte de Die zis pou pran nesans dan lakaz mousalman. Pou rant dan letap de soumision, pou rant dan Lislam, ena enn kalifikasion, enn prerequisite ki ansam avek li, ki indisosiab. Si nou dir ki nou pran nesans dan lakaz mousalman, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer bel faver lor nou, me anmemtan, nou kapav pe al atribie linzistis a bann ki pa finn pran lakaz dan lakaz mousalman. Nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer linzistis lor zot. Non. Ki sa kalifikasion la, sa, ki sa prerequisite la, sa, se lakonsepsion. Seki nou apel al-iman. Seki nou apel al-iman, lakonsepsion. Sa pa enn kiksoz ki nou gagn kado, sa. Sa se enn kiksoz ki nou pou bizin al aprann, nou pou bizin fer resers, nou pou bizin master. Lerla sa de kiksoz la kan li mars ansam, li indisosiab, al-iman wal-Islam. Enn savan kontanporin de nos jours, li dir enn koze, li dir, n'est musulman que le croyant, et n'est croyant que le musulman. Setadir, enn dimoun ki ena iman, li oblize enn mizilman. E enn dimoun ki mizilman, li oblize ena iman. Ki prev nou ena? Ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, قالت الأعراب آمنا, bann Arab ti amenn, vinn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou finn amenn iman. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn koreksion, li dir, dir zot, قل لم تؤمنوا, non, zot pa ankor amenn iman. ولكن قولوا أسلمنا, me dir plito zot finn pare pou soumet, pou aksepte Lislam par zot bonn kondwit. par zot bon manier, zot bonn kondwit, zot pare pou rant dan letap de la soumision. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, iman pankor desann dan leker. De kiksoz ki indisosiab, iman avek Lislam. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li donn definision de Lislam, li dir, بني الإسلام على خمس. Lislam li et bati lor sink pilie. Premie ladan, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Premie, seki to donn atestasion, to donn temwagnaz konsernan, to donn shahada konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. To pe ateste, to pe krwar, to pe afirme ki pena okenn divinite apar Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn asosie avek li, e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Ta'ala so serviter e so mesaze. وإقام الصلاة, etablir salat. وإيتاء الزكاة, donn zakat. وصوم رمضان, gard roza Ramadan. وحج البيت, e fer hajj si to ena lemwayin. Me sa kat pilie ki nou finn dir apre شهادة أن لا إله إلا الله, pou kisannla nou fer sa? Pou kisannla nou fer salat? Pou kisannla nou donn zakat? Pou kisannla nou gard roza? E pou kisannla nou fer hajj? Definitivman, nou fer sa pou Allah subhanahu wa ta'ala inik. Be kouma nou kapav pe donn temwagnaz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala si sa premie pilie de Lislam la nou pankor konpran? Konesans ki pli inportan, se konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Samem nou dir the roof, the ceiling of the pillars of Islam. Premie, se shahada. E zis sa shahada la pou bizin al aprann konsernan li. Pou donn temwagnaz. Eski ou donn temwagnaz pou enn kikenn ki ou pa kone? Dime dir ou koumsa, vinn donn temwagnaz pou enn dimoun. Ou al donn temwagnaz pou enn dimoun ki ou pa kone? Ou bizin konn dimoun la, ou bizin konn so nom, ou bizin konn kot li reste, ou bizin konn so mantalite, ou bizin konn so bann larout. Lerla ou kapav donn enn temwagnaz konsernan enn dimoun. Me si ou pa konn li, ki temwagnaz ou pou donn? Me pou donn temwagnaz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, pa bizin konn li? Pa bizin al aprann konsernan li? E lord vinn dan Koran direk sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Al aprann konsernan la ilaha illallah. Sa la ilaha illallah la, sa shahada la, ena set kondision. Ena set kondision pou ki nou shahada li valid, nou temwagnaz aksepte. Eski mo finn al aprann sa set kondision? Premie kondision ladan, se al-ilm, lakonesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pena konesans konsernan Allah, be ki temwagnaz mo pou done? Bizin ena konesans al aprann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kondision de mo shahada, kan mo fini gagn lakonesans, mo fini aprann, mo bizin ena al-yaqin, lasertitid dan sa konesans ki mo ena. Dan sa kiksoz ki mo aprann konsernan Allah, mo bizin ena al-yaqin, lasertitid. Fode pa ki mo ena okenn dout dan sa konesans ki mo aprann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan mo finn ena al-yaqin, lasertitid, trwaziem kondision de mo shahada, se lakseptans, al-quboul. Mo bizin aksepte aster. Enn fwa ki mo finn ena lakonesans, enn fwa ki mo finn ena lasertitid, mo bizin aksepte, mo bizin ena al-quboul konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan mo shahada. Katriem kiksoz de mo shahada, katriem kondision de mo shahada, kan mo fini ena lakonesans, mo fini ena al-yaqin, lasertitid, mo fini ena lakseptans, al-quboul, mintnan seki mo dwa a Allah subhanahu wa ta'ala, se al-ita'a, lobeisans total a Allah subhanahu wa ta'ala. Ou trouve kouma li ansene enn a lot la? Ou pa pou kapav ena lobeisans si ou pa finn ena lakseptans. Ou pa pou kapav ena lakseptans si ou pa finn ena al-yaqin, lasertitid. Ou pa pou kapav ena lasertitid si ou napa ena konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Sinkiem kondision de mo shahada, se as-sidq, laverasite. Mo bizin dimoun veridik. Dan mo bann aksion, dan mo bann ibadat, mo bizin veridik. E lerla mem ki mo devlop siziem kondision de mo shahada, al-ikhlas, lasinserite. Ou trouve kot sinserite vini la? Nou, nou ena tandans azordi, kan nou dir nou fer enn travay, nou met sinserite dan travay la. Nou akonpagn travay la par ikhlas, par sinserite. Me ikhlas la, pou gagn li, li bizin presed seki nou apel laverasite, li bizin presed lobeisans, li bizin presed lakseptans, li bizin presed lasertitid, e tousala bizin presed par lakonesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fwa ki mo ena sa sis kondision la, otomatikman li vinn direk sa. Setiem kondision de mo shahada, li rant an ze, se al-hubb, lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Get sa bann step ki ena dan mo shahada. Eski mo ena lanprint konsernan sa set kondision la? Lakoz samem ki mo pe dir ou, lakonsepsion iman, se pa enn kiksoz ki gagn kado sa. Se pa enn kiksoz ki, on va dire, vinn lor plato sa. Bizin fer zefor, bizin al aprann konsernan shahada, afin ki kan nou donn temwagnaz, nou pe kone pou kisannla nou pe donn temwagnaz, nou pe ateste, nou pe kone pou kisannla nou pe fer ibadat, ki tre inportan, e lerla mem nou bann ibadat, nou bann adorasion, akt dadorasion, ena pwa. Dan sans hadith al-Qudsi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone aksion ki Allah pli kontan, se so bann faraz, so bann obligasion ki finn met lor nou. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone ki so bann serviter pou kontigne rapros avek li, rapros avek li dan sertenn fason par bann nafil, par bann swalat sirogatwar, li kontigne rapros avek Allah a enn tel pwin, a enn tel moman dan so lavi, li kontigne raprose, raprose avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala vinn lizie avek ki li gete, vinn lame avek ki li trape, vinn zorey avek ki li tande, vinn lipie avek ki li marse. Allah pa vinn lame, pa vinn lipie, sa se le sans figiratif. Me nou pe rod fer konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, so divinite, li an aktivite dan lekor enn insan, dan fason de fer enn insan, kan li ena lanprint konsernan so bann kondision de shahada, li metriz sa, lerla mem ki so premie pilie de Lislam, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, lerla li vinn konplet. Kouma nou bizin al aprann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala? Sel fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn devwal li a limanite, sel fason se atraver so kalam, atraver so liv Al-Quran Al-Karim. Zis enn tier ladan. Quran diviz an trwa, ena anviron 6600 ayat dan Quran, enn tier ladan koz e explik inikman konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, anviron 2300 ayat. Eski mo'nn al etidie sa bann ayat la? Eski mo finn konpran sa bann ayat la? Nou pe dir, nou bizin aprann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir, finn oule devwal limem a limanite par so kalam e dan enn langaz ki li, li'nn swazir. Tou sa langaz ki existe atraver lemond la, se bann sign d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa min ayatihi," e parmi so bann sign, "an khalqus samawati wal ard," li finn kre bann lesiel e later, "wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum," e diverzans ki'nn met dan zot langaz e zot kouler lapo, "inna fi dhalika la ayatan lil alimin," sa se bann sign d'Allah pou bann ki dwe de lakonesans. Tou sa bann langaz ki existe la, se bann sign d'Allah. Me ena enn sel ladan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire, parski mo pe redir ou, pou kapav ena tou sa la, pou aksepte sa set kondision la, li depann lor akl enn dimoun, lor lintelizans enn dimoun. Sel langaz ki deklans lintelizans imenn, se zis langaz arab. Pa mwa ki dir, hein? Tou sa langaz ki existe la, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir inikman langaz arab pou devwal limem a limanite. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nou finn desann sa Qur'an la dan enn langaz arab kler. Ki pou fer? Pou to servi to lintelizans. Sel langaz ki deklans lintelizans imenn. Remarke enn dimoun ki konn langaz arab, so nivo IQ enn tigit plis for ki nou. Enn dimoun ki metriz lang arab, li kapav pa enn spesialis medikal, li kapav pa enn inzenier, li kapav, me selman so fason rezone, so fason li koze, so fason li panse. Akoz ki li metriz langaz arab, li pe lir Qur'an, so lintelizans travay. Me si nou pa konn langaz arab, kisannla ki et blame? Se noumem. Nou ki et blame, nou pa ale aprann. To fer biznes Lasinn, enn kout ale, de kout ale, trwaziem kout ale, to koz sinwa. To al dan Lenn, premie kout ale, to konn dir paisa, deziem kout ale, to konn masande, sasta, menga. Me Qur'an, pou aprann so langaz, pou deklans to lintelizans, to pena letan. Se sa pou imam, pou mufti, pou maulana, sa. Mo pena letan al aprann Qur'an, mo pou al aprann langaz ki Lekreater finn swazir pou adres a limanite, pou fer to lespri travay, pou fer to rak travay, pou to aprann konsernan li. Mo pa gagn letan. Mo tir tou pretex. Me selman kan ou get mwa koz sinwa dan Lasinn, papa o. Swa ou kapav krwar batann pe tonbe, me mo aprann li selman, akoz la ena kas, ena fourous, ena mal. Isi pe fer twa vinn malin, pe fer twa vinn intelizan. To pa interese pou aprann sa langaz la? Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lakonpreansion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man yuridillahu bihi khayran", selwi ki Allah oule dibien pou li, "yufaqqihhu fid-din", Allah donn li lakonpreansion de din al-Islam. Me fode ki nou al sers sa konesans la, nou al aprann. Mo pe redir ou, iman, ou bizin al aprann sa. Me premie kiksoz konsernan iman, se ou shahada. Set kondision ena. Set kondision pou bizin al aprann. Me kouma pou al aprann sa? Se zis atraver kalamullah. E Allah subhanahu wa ta'ala, so liv, Qur'an, se enn liv dadres. Se enn liv dayat. Ki vedir ladres? Ou pou explik enn dimoun pou vinn Masjid Rayhan. Li pa kone, ou explik li. Ou dir li koumsa, si ou pe vinn depi Port Louis, ou rant Bell Village, mwa ou kit lizinn savon, ou koup enn ti linpas dan gos, ou vinn drwat, ou vinn Yem. Si ou pe sorti depi Redwi, ou al vire, ou sa ou fer dan Morcellement, ou vini, ou vinn bord kot boulanze. Ki ou pe fer? Ou pe donn li enn ladres pou li ariv a so destinasion. Me pou ariv ver Allah subhanahu wa ta'ala, pou konn Allah subhanahu wa ta'ala, pou konpran Allah subhanahu wa ta'ala, ou bizin get dan so bann ladres. Mo donn ou enn ladan, enn bon ladres mem. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa fi anfusikum, afala tubsirun." Me dan zot prop lekor, zot pa gete? Dan to prop lekor, to pa gete kouma Allah finn kre twa, kouma Allah finn ranz twa? Nou ena anviron 7 miliar dimoun lor later. 7 miliar dimoun lor later aktielman. 7 miliar diferan anprint dizital. Avan nou, konbien miliar finn viv depi Adam alayhis salam ziska dernie insan ki pou viv lor later, konbien miliar dimoun pou ena? Probabilite ki de dimoun ena mem fingerprint, mem anprint dizital, 0.0000%. Pena pwin enn. Me kisannla ki'nn kre sa? Ahsan al-Khaliq. Enn ladres ki amenn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li form parti de to iman. Kan to tann sa, to dir, "Subhanallah." Shaytan, Iblis, so sel pli gran stratezi ki li ena, se fer insan bliye Allah. Li'nn dir li pou vinn devan, li pou vinn alaryer, li pou vinn dan drwat, li pou vinn dan gos. Ki pou fer? Zis pou fer ou napa vinn rekonesan anver Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir rekonesans anver Allah subhanahu wa ta'ala? Zis kan li fer faver lor nou, nou dir alhamdulillah? Kan mo explik ou, ena 7 miliar diferan kalite anprint dizital ki existe lor later la, ou'nn dir Subhanallah, apel ou finn rekonet Allah Subhanahu wa Ta'ala, so kapasite, li form parti lesans de la rekonesans pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ki apel rekonet Allah. Me pou bizin al aprann, pou bizin master, e nou pou bizin konn nou Koran, enn tir ladan koz konsernan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou pou bizin al aprann, nou pou bizin fer enn zefor aprann langaz arab, si pa kone, vinn dimande, ena bann dimoun isi, imam la mem, enn exper langaz arab, kapav vinn explik ou, kapav donn ou leson. Kouma pou lir Koran, kouma pou konpran, ena bann leson arab, si kapav fer, li fer, me pa dir pena letan, pa dir pena mwayin. Parski sel langaz ki deklans to lintelizans, se langaz arab. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kouma nou pe rod fer konpran, bann frer ek bann ser, iman, se enn konsepsion. Se enn rezilta, sa, ki finn pran plas. Pou nou konpran li pli bien, dan enn langaz sinp. Right? Oubien ou anvi fer enn manze kot ou. Ou al dan labousri, ou al aste ou bann kartie, ou vini koupe, ou amenn lakaz, ou pran de gout met la, ou amenn tou bann fournitir, kotomili, zwayon, fini frir. Apa, fer sa. Bon la. Fini frir tou bann zafer, ou alim dife, ou met pomdeter frir par isi, laba ou pe met diri briyante. Apre lerla, ou pran tou, ou met dan degla. Bilal, si fer erer, fer nou kouma la, hein? Korek la, bon la, kwi lot kitsoz la. Be kan ou fini fer tou sa la, ou met sa dan deg, ou alim dife, ou poz enn blok lor deg la, ena enn reaksion ki pran plas la, wi, non? Ay. Be kan ou tengn dife, reaksion fini. Be ou lev kouvertir deg, papa ou, lafim ke pou redir ou, lafime leve. Be ou vans lafime la, ou get dan deg la, ki ou trouve? Dalgos? Ki ou trouve? Diri frir? Lasoup? Ki trouve? Hein? Modor, ki trouve? Me lor ki ou baze pou dir mwa briani? Pa kapav dir mwa enn lot zafer. Lor ki ou baze? Wi, konesans, apre. Ou kapav ena konesans dan fer diri frir. Me selman tan mo met dan deg la, mo met lot kitsoz. Lor ki ou baze, sa kapav dir mwa. Deg, me kapav fer alim dan deg, bay. Ala ila, sa ki li. Lor bann ingredian ki mo'nn mete, mo pa kapav met sa bann ingredian la, mo pe expect pou gagn diri frir. E lot kote, mo pa kapav met lake zwayon, zanberik, karot, mo pe dir mo pe gagn briani, be la to pa bann dari la, la to enn bann dan lari. Non, me vremem, konpran li bien. Iman, se enn rezilta ki finn pran plas swit a enn reaksion ki baze lor enn konesans, lor ki ou finn gagn lakonpreansion. Sa konpreansion la, li rezilt lor enn leta de konsians, e sa leta de konsians la, li kontrole par enn akl, par enn lintelizans, e sa lintelizans la, li alimante par Allah subhanahu wa ta'ala atraver so bann ayat ki trouv dan Koran e ki explike par sallallahu alayhi wa sallam. Me pou amalgam tou seki mo finn dir ou la la, dan enn sel fraz, lerla mem ki vinn sa shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iman, li pa zis just to believe, kouma boukou panse. Si li ti rezim a just to believe, get nou halat, Ramadan inn fek fini, inn gagn de zour la. Get nou halat, lakominote mousalmann an zeneral. Kouma lalinn Shawwal deor, li va dire siklonn Batsirai, 4 er dimatin, tire klas 4. Kouma li fini manz so briani, zour Eid, midi edmi, 1 er mwin 15, azan Zohar done, li, li tir so dernie biltin, no salat warning is in force. Be sa apel rezilta iman sa? Mo kapav dir just to believe, selman kapav get mo kart didantite bay. Longer lasemenn, non Arab, non sahaba, non profet, tou ena ladan. Lakonsepsion pou bizin al aprann, li mars ansam avek to soumision. Sa kouma nou dir taler la, o koumansman khoutba, ne musulman que croyant et ne croyant que le musulman. Ou pa kapav dir ou enn krwayan si ou pa enn mizilman, ou pa kapav dir ou enn mizilman si ou enn krwayan. Si ou pa enn krwayan. Toulede mars ansam sa. Kan sa kominote la finn ankre sa dan so leker, kan sa kominote la finn konpran so set kondision shahada, kan sa kominote la finn konpran iman, al-imanu billah, kan li pou bouze sa kominote la, li bouz avek lakonesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa kominote la bouze, li bouz avek al-yaqin, avek sertitid konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa kominote la bouze, li bouz avek al-quboul, avek lakseptans pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa kominote la bouze, li bouz avek lobeisans pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa kominote la bouze, li bouz avek laverasite. Li enn dimoun veridik, li bouz dan sa direksion la. E kan sa kominote la bouze, li bouz avek lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. La wi, la li kraz tou montagn ki ena. Sinon la bred. Ki bred? Bred sonz. Li tonbe, li glise. Anvway lape, benediksion lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وكما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعن سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين عليهما السلام، وعن جميع الأمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن أجمعين، وعن أربعة أبي حنيفة وشافعي ومالك وأحمد رحمة الله عليها عنا خيرا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولأستاذ نذير حسين وبرويز كريمان رحمة الله عليها عنا خيرا، ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.